Motor Vario Anda hilang pengapian ya. Langkah pertama yang harus dicek ya, karena tak mau hidup daripada dibawa ke bengkel. Langkah pertama kita cek bagian sini nih ya, dari spool. Ini dari spool nih ya, kabel ini dari spool kita buka. Ini kan nyangkutnya di sini nih ya. Kita cek, sudah itu kita jumper ya, kita jumper kabel. Nah, kita jumper kabel dari sini ya, masukkan kabel di sini. Setelah itu diengkol, digeserkan ke bodi ya, diengkol, digeserkan ke bodi. Ada apinya apa enggak? Kalau ada apinya berarti spoolnya aman, tapi kalau tidak ada api, digeserkan seperti ini, berarti spoolnya bermasalah, baru minta ganti. Jelas ya.